Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ June ha pa 14 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 24 leh 25 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Dawˇ law taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ peuˬ ve k'o, k'awꞈ dawˇ law tuˬ maˇ loˍ. G'a mawˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a shu teˇ g'aˇ kaꞈ, a shu teˇ g'aˇ k'awꞈ dawˇ law tuˬ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve k'o, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ leh law chehˇ taˍ ve yoˬ. Dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ g'aꞈ chaˍ g'a tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ, 42 hk'aˇ gaˬ awˬ maˇ caˇ caˇ te leh a shaꞈ teꞈ g'a ve law ceˇ. Chi pa taw, caˇ tuˬ ce ve 42 k'oˆ ve chi cawˬ la g'a ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ maˇ dawˬ dawˬ-e kaꞈ, 7 nyi hk'aˇ gaˬ chehˇ g'a ve law ceˇ. Shaˉ maˇ g'awˬ g'awˬ-e te leh, 15 miˬniꞈ, 15 naˍ tiˍ hk'e ceh, 15 miˬniꞈ hk'e ceh chehˇ g'a ve law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o, a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ g'a law tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Dawˇ law ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ g'a mawˬ sheˍ ve, maˇ cawˬ la sheˍ ve, maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ, cawˬ la tuˬ yoˬ, hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve nyi ma ve awˬ g'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, dawˇ law ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ yaꞈ nyi dawˇ peu dawˇ k'awꞈ te leh shawˍ nyi tehˆ nyi ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Albert Camus tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, dawˇ law ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ha pa cheˆ ve teˇ haˉ naˆ hoꞈ naˆ cuˉ ve awˬ hk'aw lo, naˆ tawˉ naˆ hkeuꞈ ve mehˉ nyi paˍ lonˉ htaꞈ aˬ miˍ maˇ tuˉ tuˉ-e te leh g'aꞈ ca chehˇ ve hk'e yoˬ tehꞈ, Albert Camus chi dawˇ law ve htaꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. John Fortin tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve chaw, dawˇ law ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw htaꞈ g'uˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aristotle meh ve Heˍlaˍsaˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'o, dawˇ law ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi zuhꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ maꞈ taˉ ve zuhꞈ maˆ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi dawˇ law tuˬ maˇ loˍ laˇ k'oˆ k'o, dawˇ law ve maˇ k'awꞈ cawˬ k'o kaꞈ, a shaꞈ chi teꞈ maˇ g'a lawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve a shu yawˇ miˇ yawˇ hkanˍ suh ve chi, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suh gaˇ jaˇ k'oˆ ve chaw kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ dawꞈ pehˍ ve k'oˆ ve kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ taw leh tiˇ pehˍ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw dawˇ law ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, chaw yaˇ chi a shaꞈ teꞈ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ law k'o, dawˇ law ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ g'aˇ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh bvuhꞈ taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 24, 25 awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Dawˇ law taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ peuˬ ve k'o, k'awꞈ dawˇ law tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve mawˬ k'o, dawˇ law tuˬ maˇ loˍ. G'a mawˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ a shu teˇ g'aˇ k'awꞈ dawˇ law tuˬ sheˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve k'o, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yeunˇ hkanˍ leh law taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve, ngaˬ hui maˇ g'a sheˍ ve, ngaˬ hui geh maˇ cawˬ sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ gaˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ ma te le, yeunˇ hkanˍ ve leh law ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh g'a cawˬ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve. Chi pa taw dawˇ law ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yeunˇ hkanˍ ve leh law ve, taꞈ iˉ chehˇ leh law ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui leh awˬ taꞈ iˉ maˇ chehˇ k'o, G'uiˬsha awˬ taꞈ iˉ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui leh taꞈ iˉ chehˇ leh law k'o, G'uiˬsha awˬ naˇ naˇ te leh kanˉ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw dawˇ law ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, luˬ ve sheˆ ve maˇ gaˬ la tuˬ awˬ pon, maˇ heˆ k'o luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ lawn hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi ve htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ baˬ piˇ tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ lehˬ haw loꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ te leh iˉ kaˆ htoꞈ ve chi ve htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ yawˇ dawˇ law leh, yawˇ kanˉ te ve chi awˬ tehˬ awˬ na yawˇ dawˇ law ve hk'e le, iˉ kaˆ htoꞈ beuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw dawˇ law ve k'oˆ teˇ ceuˬ chi, te luˬ te sheˆ ve htaꞈ ponˬ tcuh laˇ ve pa taw, ponˬ k'ai g'a tuˬ dawˇ law tuˬ g'a cawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o dawˇ law ve k'oˆ ve ceh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo g'a hkanˍ ve k'o, ngaˬ hui chi hk'a dehꞈ yeunˇ hkanˍ leh chi ve htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yawˇbaˆ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve chi ve htaꞈ yawˇ G'uiˬsha geh dawˇ law chehˇ ve pa taw, ponˬ k'ai ve hk'e le awˬ bon kaꞈ nyiˇ pun k'awꞈ g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ dawˇ law ve teˇ ceuˬ lehˬ, haˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve, awˬ lawn k'o, Haˍbaˍkuˆ liꞈ 3:17, 19 awˬ hk'aw lo lehˬ, maˇ nawˇ sheˍ shaˍ loˍ shiˍ leh yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ nu ehˉ teˇ hkehˇ kaꞈ maˇ cawˬ, teˇ cheˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law leh ha lehˬ chehˇ tuˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve chaw, haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ chaw, haˍ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ dawˇ law ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a ve yoˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40 ka naˉ 31 k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha geh dawˇ law chehˇ ve chaw lehˬ, aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ k'awꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ hk'e, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ teˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ chi, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve teˇ ceuˬ chi, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ biˇ la piˇ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, dawˇ law ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui canˇ paˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ htaˇ g'aˇ piˇ lawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Yawˇshuˆ leh Kaˍlaˇ lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo ca bawˆ loꞈ e tuˬ k'oˆ piˇ ve kaꞈ, awˬ nu 10 g'aˇ chi maˇ eˍ laˇ ve pa taw, awˬ yanˇ 30 hk'awꞈ hpaˆ 38 hk'awꞈ hk'e k'awꞈ caw toˇ taˉ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e htaˇ, awˬ yanˇ 15 hk'awꞈ hk'e yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e le, maꞈ k'awꞈ bawˆ ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ g'a ve awˬ hk'aw lo Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ k'ai g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ dawˇ law ve teˇ ceuˬ lehˬ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ kaꞈ na e la piˇ lawˬ ve yoˬ le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 25 te 31 awˬ hk'aw lo 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ, hk'aˬ ve saˍ laꞈ g'oˍ geh gu kaꞈ maˇ g'a, hk'aˬ ve naˆ tsuhˇ paˍ geh te kaꞈ maˇ g'a, shaˍ teˇ k'o shaˍ jaˇ hpu shi kaꞈ maˇ cawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ poꞈ awˬ caˍ ceh g'a htawˇ kaꞈ ngaˬ na e tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve htaꞈ g'a htawˇ tuˬ yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e ca htawˇ e leh awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ na e taˍ ve yoˬ. Dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o hpehꞈ la ve yoˬ. Naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ kaꞈ na e la g'a ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Suhˍ maˬ teˇ maˬ k'o, dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ suh ve teˇ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 4 ka naˉ 13, 14 awˬ hk'aw lo, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui dawˇ haˍ hk'e taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ lawˬ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ tuˬ ve teˇ maˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve hk'e le ngaˬ hui co ha teꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ shiˍ ve pa taw, suh ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ haˍ, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ a shu le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve, yonˍ taˍ ve, g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ awˬ pon ha lehˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ awˬ pon dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Ca taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve chi dawˇ law ve awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve, hk'aw dawˇ law ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law ve, G'uiˬsha geh dawˇ law ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 13 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo chi beuꞈ lehˬ, yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi ve shehˆ maˬ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo g'a cawˬ le. Yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, kanˉ htaꞈ te piˇ lawˬ ve yoˬ. Lawn k'o, yonˍ ve lehˬ kanˉ maˇ te k'o suh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yonˍ ve lehˬ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te piˇ tuˬ hpehꞈ pa taw, yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'a coˇ caˇ tuˬ ve, awˬ g'aˇ g'a yuˬ tuˬ, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh g'a haꞈ piˇ tuˬ ve, ca taw haꞈ pehnˇ ve cawˬ htaˇ shu htaꞈ ga piˇ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve k'oˆ ve chi, haꞈ pehnˇ ve cawˬ htaˇ ngaˬ hui geh lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ tawˆ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ dawˇ law ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ a laˇ k'o, yeunˇ hkanˍ ve leh law taˍ ve k'oˆ ve chi g'a k'awꞈ cawˬ la ve. Dawˇ law ve k'oˆ laˇ gawˬ k'o lehˬ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yeunˇ hkanˍ ve yoˬ. Peuˬ k'o, law a ve yoˬ. Htaꞈ ma ve a le, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh gaˬ la ve htaꞈ dawˇ law leh law taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ law ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o, hpehꞈ la leh ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. This too shall pass tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, chi ve kaꞈ peuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Daꞈ leh piˇ tawˆ maˍ baˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, haˍ ve maˇ k'oˆ, sha ve maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ chi ve kaꞈ ponˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Ponˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw dawˇ law ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ loˬ, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo kanˉ te loˬ, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ ponˬ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha geh lo g'a chehˇ tuˬ ve, G'uiˬsha geh lo g'a tuˬ ve laꞈ shawnˍ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ leh, a shaꞈ teꞈ peuˬ ve hk'awꞈ nawˉ k'o kaꞈ awˬ bon hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ-oˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ hui ve yonˍ kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ nyi teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a jehˇ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh nyiˇ g'aˇ nyiˇ laꞈ sheh g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh nyiˇ g'aˇ nyiˇ laꞈ sheh te tuˬ maˇ k'oˆ, pawˇ daꞈ leh te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o, teˇ geh pawˇ daꞈ leh te puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ te tuˬ ve kanˉ k'o kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, dawˇ law taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkui awˬ chehˇ hk'a biˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ haˍ cawˬ haˍ leh naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, haꞈ pehnˇ laˇ sheh chehˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ na e laˇ tcuh laˇ sheˍ. Tu gaˬ k'ai gaˬ caˇ gaˬ dawˬ gaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'aoˍ gaˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ hk'a te hk'a dawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ, nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh chehˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ lawˬ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ hkanˍ tcuh laˇ. A shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve pa taw, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve htawˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi le le g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Venˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, yehˬ k'a htaꞈ taˍ ve hk'e, yehˬ k'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ awˬ yuˬ yiˉ hkanˍ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve liꞈ henˇ ve kanˉ te ve hk'a peuˬ geh htawˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ hk'eun la leh, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ shiˍ la leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve uiˍ la ve cuˇ yiˍ ca ve, henˇ ve jawˬ ve shawˉ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, loˍ ve cawˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ G'uiˬsha hpaw laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh lehˬ hk'o taˍ ve laꞈ sheh, ngaˬ hui hk'o taˍ ve laꞈ sheh lehˬ G'uiˬsha geh lo laˬ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ leh, chi peu ve laꞈ sheh lehˬ loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh bon lawˬ leh bon hkawˇ na chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ le geh lo, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ jaˇ ve hk'aw peuˬ k'ai tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ leh, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Cawˇ paˍ neˇ la peuˬ hk'a dehꞈ gu taˍ-oˬ. Jawˇmawˇ ve to htaꞈ mawˇ ca chi taˍ-oˬ. Laꞈ ca htaꞈ k'oˆ leh hk'a dehꞈ gu heh taˍ. Maˇ k'oˆ lo Yeˍsuˆ htaꞈ chi nyi leh k'ai, maˇ yaꞈ tuˬ lo to awˬ pa hu chehˇ taˍ. Hk'a dehꞈ gu taˍ, teˇ g'aˇ le htaꞈ hto piˇ, g'uˇ suhˍ g'a hteˇ bawˆ k'ai, G'uiˬsha htaꞈ g'a va-oˬ. Maˇ k'oˆ lo Yeˍsuˆ htaꞈ chi nyi leh k'ai. Yeˍsuˆ htaꞈ chi nyi leh k'ai. Maˇ hui bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, na sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ a ciˉ gaˇ laˇ sheˍ. Awˬ leh g'aˇ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui co co sheˍ.